lle llwglyd yma, a dwi dal heb ffeindio Dewin Dwl. Dwi'n meddwl fod Dewin Dwl wedi marw. Dwi heb mynd yn bell iawn. Mewn llefydd dwi wedi bod yn eitha chydig yn ôl. Dwi just... Erbyn y tri fideo nesa ma, dwi jyst yn gobeithio fyddai yn ffeindio Dewin Dwl. Annan just... Dwi'n mynd i bod yn... Dwi'n mynd i... Erbyn y fideo nesaf yma, dwi'n addo. Fyddai yn cael ci newydd neu cael dewin dwl. Sut mae beth di'r reina? Hmm. Dwi'n gesio na dim efo busnes neu dwi'n mynd i fynd i stafell gwely fi. Dewin dwl di marw. Mae Dewin dwl di marw. Dwi'n meddwl bod Dewin dwl di marw. Mae fi mor hapus os fysa fo ddim. Dwi'n poeni, dwi'n mynd i poeni ci fi ar y funud. Dwi'n eisiau ni gwely arall. Dewin dwl. Ci cynta. Ci cynta. Y dewin di gadael. Ia fochyn. Ti'n marw. Cofiant y dewin dwl. Oedd Dewin Dwl yn neud yn union tebyg i fi lladd pethau. Dyna be oedd job fo ac arbad ei feistr. Ella fod y dal yn eistedd i fyny ar ben y llwyfan. Dwi'm yn meddwl fod o. O'n i bai. Newn ni jecio na rhywbryd eto. Dwi 'di mynd i roi pethau fi yn yr yn hwn. A sma sma Dewin Dwl di marw. Fyddai fynd i byd gwahanol. Iawn, os mae Dewin Dwl, iawn, fideos nesa ma, fideos, fideos ma, dwi'n mynd i neud o'r, iawn, dwi'n mynd i neud parkour o tŷ cŵn fi, sydd jyst yn fama, achos dwi wedi gorffan fo a mae'n rubbish. Neu jyst anghofio, dwi'n dwl dim marw ia. Mm. Ie, neu ti, neu ti ddim, neu ti ddim meddwl am gynno fo gormod. Dewin dwl ei di marw. Dewin dwl actually di marw. O'n i'n meddwl fysa Dewin dwl byth di marw. Na i just trio symud ymlaen efo Minecraft. Hei, arna fanna. Anna'n chdi, boi. Anna'n chdi fyd. Mm. Dim dwl cywir, di marw. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl bod dim dwl di marw. Dim dwl, dim dwl, dim dwl, dim dwl. Ie, dwi'n meddwl bod Dewin Dwl di marw. Dwi jyst mynd i gorffan y tŷ cŵn fe. I gofiant Dewin Dwl. Dwi'n mynd i fita hwn. Dwi'n meddwl nes i ffeindio, nes i weld ci gwyllt. Dwi jyst mynd i Fynd i fan 'ma. Dwi jyst mynd i... Dwi'n gesio jyst chwilio am... Ond mae... Dwi'n meddwl bod Dewin Dwl di marw. Dewin Dwl! Dewin Dwl! Na, mae di marw. sha, sha, sha. Fel mae o sniff. Sniffio i'r lladd. I ladd o fe jyst yn trio lladd mor gyflym efo gallu. Mae'n rhy wir. Mae'n rhy dda i fod yn wir. Ond efo farw, dwi'n meddwl, bydda fi mor hapus os fysa fo ddim. Wel, am wan, dwi jyst yn mynd i ladd pawb fatha beast. Clyfio glefydd ei, glefydd diamantau. Yn y bronion di bod 5 munud yn y fideo yma. Wel, dwi jyst mynd i bwya gysio. Bwya. A. Bwya. Gen i bump cig, ia, dwi dal heb cael llew iawn. Mae... Mae fy credu beth sydd wedi digwydd y fideo dwytha yma. Heddiw dwi jyst mynd...